Og næsta dagskráni óheðleik og skítalskeppni minnihlutahópa og það eru að sjálfsögðu stjórnarliðar sem keppa. Og við höldum áfram með íþróttir minnihlutahópa hér á Þjóðhátíð, gjörðu svo vel frú, byrja. Já, ég nú bara gömul venjuleg óheiðaleg sendiherra frú með króníska kleptómaníu. Muniði eftir húsgögnunum að Jóns heiti Sigurðssonar og skírnafantunum úr Þingvallakirkju sem að þjóðminna verður heldur á sér tín. Þetta heima hjá mér. Og mið húsarusli og allt hitt dótið sem að vantar á þjóðminnasafni. Þetta allt saman vestu frá hjá mér. Fyrirgefðu frú, fyrirgefðu, en þú ert greinlega ekki úr Hafnarfirði en það ég og haltu þið nú. Ég lét það verða mitt fyrsta verk daginn sem ég var ráðherra að ráða alla vini mína í vellaunum störf hjá ríkinum og ekki nóg með það heldur réði ég foreldra þeirra líka og svo þegar þau voru öll rekin fyrir gróft misferli í starfi þá endur réði ég þau öll strax daginn eftir og tvöfaldaði launin þeirra og lét þau sjálf rannsaka eigin misferli. Já, býði, ég er ekki búin, ekki aldeilis. Ég skal segja ykkur að ég réði gamla gúmjön til að sjá bókhaldið fyrir listahátíð í Hafnarfirði og ég setti einn og óstundur heilt bæjarfélag á hausinn og þessar mundir eru 3 ríkisfyrirtæki og 4 háskóladeildir að rannsaka mig og þeir á keldum báðu síni úr mig. Já, augnablik, ég miklu verri en þú. Nei, hvað? Jú. Hver réði þig? Þú. Já, hver kenndi þér allt sem þú kannt? Þú. Já, hvað segir maður þá? Takk. Mér finnst nú hreinlega þú ættir að kyssa mig. Já. Hver var það sem að klauf heilan stjórnmálaflokk og svo gott sem að þurrkaði hann út? Þú. Og núna á góðri leið með að semja Ísland til anskotans eða þaðan að lengra fyrir góðan pening og penthouse íbúð í Brussel. Hver var það? Þú. Hver veit nema ég verið fórseti yfir allri Evrópu áður en áriði liðið í aldana skaut og mér finnst hreinlega að því það ættuð allir að kissa mig fyrir það hér og nú. Augnablik, má ég, augnablik, sko. Þú talar koss. Já, ég kom aðeins inn á það. Já, þú komst aðeins inn á það. Hér það maðurinn sem öll þjóðin ætti bókstaflega að vera í bullandi sleik við, sko. Sko, ég geti setið hér í allt kvöld eins og þið og sagt fyllir í sögur af sjálfum mér. Ég ætla ekki að vera að monta mig og tína til titlingaskít eins og Malbik svindli í Garðabæ eða allar milljónirnar sem ég hef búin að gefa honum þarna litla feita hálfbróðinu sem gerir bíómyndina kvætir en þessi með þvottapokann. Ég kannast ekki við það. Nei, ég kannast ekki við það. Heldur það kannast enginn við það í mínu ráðuneyti. Enda það algjört hjóm við hliðin á því að ég nú á þessu þjóðhátíðar ári einn og óstuddur og algjörlega upp á eigin spýtu búinn að leggja niður alla menntun og alla menningu í þessu landi og ég lagði líka niður hitt þannig að ég man aldrei hvað skýttum og ég... Listir. Listir, já, listir. Það fauk nú bara svona kviss eins og ekkert. Bara með einu pennastriki? Nei, ég kann ekki að skrifa. Ég gerði bara svona. Það aldeilis. Má ég koma að stað hérna? Má hann aðeins? Þið haldið að þið séu svaka kaldir karlar. Hér bara verið að ræða smottir í á ársbasis, Tökum til að mynda mig, bara í síðustu viku, Sko, í síðustu viku á mánudaginn, Ég keypti handa mæl og sakabögg. Ég þarf minn tíma hér. Þú farið alveg sérstakann 2 tíma þátt undir þig. Þessi óheðleika og skítaliskeppni siðlausra í íþróttum minnihlutahópa á enda. Ég heiti sjálfur Sigurður G.G. Thomsen og verstur af ykkur öllum. Því ég nýbúinn að selja æruna fyrir 5 kall og geng alltaf í bleikum blúndunarbuxum. Já, þá erum komið að undanúrslitum í þjóðbúningasamkeppni íslenska lýðveldisins. Nú, þetta er núverandi þjóðbúningur okkar íslenskara karlmanna. Hann er með rakadrægum hliðarvængum og lekavörn. Hann er fyrirgefið. Nú hefur ég farið blaðsíðu vilja háið. Þetta er textinn sem er fyrir forfallabindisauglýsinguna í sjónvarpinu. Já, en sem sé, í þessum búningi er langur vitúlegast að vera bara prúður og frjálstur í farsi, berfættur á gamlum spariskom. Já, myndi satt það. Nú, þetta er þjóðbúningu fyrir þjóðatíðni Vestmannaeyjum. Hann er saumaður hjá belgjagerðinni á Hnífsdal úr varðþéttum þakpappa. Nú, hann er með áföstum ælupókum og æðadúnshatti sem breytist átomatist í kotta maður dettur á hnakkan og drefst á milli þúpna. Nú að framan er lúa sem hægt er að opna til að greiða fyrir umferð, inn eða út eftir aðvikum, því oft er fjör í eyjum, eins og skáldi það fréttilega. Man ekki hvað skáld það var. Það var alltaf ekki. Já, nú þá komum við að þeim búning sem ákvað mesta möguleika á að verða þjóðbúningur okkar íslenskra karlmanna í framtíðinni. Þann búning hannaði og sýnir engin annar en fyrirmynd allra ungra íslenskra drengja í dag. Það er hinn geysivinsæli gógó-söngvari Bogo Wilmot og triljónamæringarnir, eins og oftar kallaður Boggi og... Boggi og tillarnir, elskan, Boggi og tillarnir. Horfa á hann. Akkur getur þú ekki verið eins og hann? Sjá þig, viðrinni, óta sig, skammast mig fyrir þig. Ó, hver gott á gömult kind, körg með kjamm en svolítið kjút, kjaga áfram eins og hind, hitta ávallt nýjan hrút. Losa sparð í lítinn lun, leggjast vallegon á hund. Ég gæti jarmað eins og þú, og ljóta læði dag og dimmar nætur, og akkað upp á afréttina einstíinu á, með ítla skorna erna snefa. En helst af öllu vild ég vera þjóðhátíðar geit á Þingvöllum í Birkiskóar. Þingat í dag komu fjölmargir fulltrúar erlendra ríkja, fjölmargir fulltrúar. How do you like Iceland? How do you like Iceland? Til skíðinni gott, takk. How do you like Iceland? How do you like Iceland? I'm so frekar svona lási, ég verði að segja það. Have you heard anything about Iceland? Harmoníkana. What have you heard about Iceland? It's very cold, terribly cold, yeah. Welcome to my 50 years birthday party of Iceland. Og næstur tekur til máls fulltrúi færi í veislutjaldið og þykja veitingar. Nema grænlendingar verða hér eftir á pallinum og þá pizzur. Þessi færiska tjóðvísum sem ég verðstætti heiðis íslenski líðveldissammalurinn og hinnar útlendingarnir sem hér eru stættir líðveldisstúkunni. Á Þingvöllum er skóur og klásurpappi nógur, ef þjóðhöfðingjar stúka þá skyndilega skreppi bæinn. Fyrirgefiði, eru þið búin að bíða lengi? Bíða lengi? Hvað sýnist þér? Við ætlum að láta skýra Lilla í Þingvallakirkju í tilefni lýðilsamælinu. Getur ekki varala til fermann, sko, til höfða? Fermann? Halldór Eyjólfsson, leigubílstjóri og dæmdur ökukennari. Hvað kom fyrir hjá þér? Já, það var bara þannig að ég var heimsækja nágrannum minn á Borgarspítalum og ég bara í tilfinni, ég var að tekja hún á svæður og skora hún upp og bara tekja hún af mér bæði austum. Það var bara svoleiðis. Ég sá. Já, nei. Hér er staddur hjá okkur Elmar Thorarensen læknir, rómaður sælgeri og einn frægasti vinsmakkari hér á landi. Segðu okkur nú, Elmar, hvað á maður nú að drekka með þjóðhátíðarmatnum? Með steikinni, vaniludropa í malti og með forréttunum kardemómudropa. Svo er alltaf gott að vera með portugál með desertinum. Það var bara asintón eða eitthvað. Við þökkum Elmari Thorarensen, fyrirverandi vínsmakkara og núverandi ólandsmanni, kærlega fyrir. Þetta er læknirinn minn. Óskupan ekki vinlíkt að manninu. Hann er að kæfa mann bara. Hlusta á þetta vers. Yeah, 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 yeah. Og var nei blessaður, aldrei maður. Já, mestur er bara svona kvöldum um helgar, aðeins ekki neitt. Já, nei. Önnur þjónusta en dansi. Ekkert spes. Eru þið tilbúinir strákar? Já, já, já. 1, 2, 3, 4. Kiki kannur út á lónir, komin virkjunir. Einur rænir auðnin og gerir jökulinn. Móðir írnar arga og ég verð að leiða þeim. Og aðrið sér að ræta, þá ég að hjálpa þeim. Við að betrum bæta og búa til nýjan heim. Verðnað óblíð anna byggð í höfð í ég. Leifur af vonum og körnum sem kveika var að sé. Umhverfis vínir arga á ég að gegna þeim. Þegar öllu búið að leiða, þá arga ég bara heim. Þegar öllu búið að leiða, þá arga ég bara heim. Og nú verða veðursveitnar lesnar í kílóum. Sterk og stór og stolt. Nei, ég get ekki gefið ykkur saman. Ég get það ekki. Nú? Nei. Hvað, getur það kannski frekar selt okkur saman? Nei, ég er bara að djóka, Biblían sem segir, sérðu? Já. Af hverju ert þú með þessa mótbárur? Og það eru allir í þessu. Nú? Já, minn ert þú ekki að þjóna einhverju kalli? Jú. Já, hvað kallir það? Ég veit. Hæ, hvað kallir það? Nei. Og ert þú ekki líka stundum í kjól? Jú. Já. Jú, en Biblían, þú segir ég veit alveg hvað Biblían segir. Hvað segir Biblían? Hún segir að maður er að bjóða aðra kynnina ef á hinni slegið. Við erum nú vanir að bjóða báða kynnanar. Mingar um versta sjónvarpsefni ársins. Komið sæl og velkomin hingað til okkar í eldhús sannleikans þar sem við erum að kryfja tilveruna í gegnum matinn. Nú hingað eru komin til okkar Einar Einarsson sálfræðingur og Dóra Björnsdóttir uppeldisfræðingur. Og hvað ætlum við að elda í dag? Við ætlum að elda ginseng karríkjúkling. Ginseng karríkjúklingur, þetta eru gríðarlega spennandi vegna. Þetta eru svo mikil andefni hérna, ginseng annars vegar og karrí annars vegar. Við ætlum að hafa rækjuforrið. Nei, við ætlum ekki að hafa neina rækjur. Elskar mín, við erum alltaf með rækjur í forréttinum. Þú ætlum að tala um það, þú ætlum ekki að vera með rækjukjafta. Meðan að kokkarnir eru að komast að á að vera í þessum rétti, þá held ég sé rétt að við kíkjum bara á eitthvað annað rétt á meðan. Maður er uppnefndur. Jón Jónsson, stóreignamaður. Jón ólst upp suðumis sjó, braust þar úr sárri fátækt hingað í bæinn og er nú eigandi allra helstu stórfyrirtækja á landinu. Komdu sæll Jón og velkomin í þáttinn. Já, sæll, takk. Þú hefur verið uppnefndur frá því þú varst barn. Jú. Hvenær varstu fyrst uppnefndur, manstu eftir því? Já, ætli að hafi ekki bara verið þegar ég fæddist. Þegar þú fæddist? Já. Það var víst þannig að þegar móður mín fekk mig í fangið, þá sagði hún, æ, óskupi, hann álkulegur greyið. Já, og þá eru mæntanlega flotið við nefnið Jón Álka. Nei, Jón Hommi. Jón Hommi? Já. Hvers vegna Jón Hommi? Nú, af því ég var svo álkulegur. Já, og ertu enn kallaður Jón Hommi? Nei, nú er ég kallaður Jón Álkulegi. Nú, af hverju? Því að núna er ég orðin hommi. Það á að breyta það kjúklinginu. Nei, þú skemmir alltaf bragið af ánum ef þú gerir þetta svona. Mista brýtjölinn. Já, það ekki alltaf sem að kokkarnir eru sammála um það hvað á að vera í réttunum. Já, það ljóst að það voru lítið eldað hér í dag og í næstu viku þá ætla ég byrja með þátt sem heitir Forstofa Líginar. Ginseng, gulli, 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 gullans kassa, ginseng, go, ginseng, go. Ginseng, gulli, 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 gullans kassa, ginseng, go, ginseng, go. Heila, ó heila veila í höfðin á mér. Heila, það má deila. veila gera þátt með mér. Náttúran verður hvorki tamin, né henni stjórnað. Það sama má segja gróðafíknina. Við höfum lært að nýta okkur trúgirni almennings okkur til farsældar. Þar komin auðlind sem á eftir að efla íslenskt athafnalíf enn frekar. Máttur blekkingarinnar. Hey, come on. Hélduð að við færum að selja hverjum sem hlutabréfin okkar. FBA, Félag betri atvinnurekenda. Halló? Ha, jú. Jú, býta augnablik. Getur yngra augnablik. Já. Lenga stund. Ha, jú, geðu nú bara samband núna. Já. Ó, þú ert æðislegur. Æðislegur, svo flottur. Ó, já, reyndu niður. Reyndu niður núna. Ó, já. Meira svona, já. Ó, já, meira svona. Hraðar. Ó. Hraðar, já, meira. Já, þetta búið. Ok. Rauða orgið, 66,5. Góðan daginn. Hverju eru þið að mótmæla? Það grunnurinn sjáður til frumir. Þetta óspillta. Ég kýs að kalla hverfið uppspretta þér. Ljóðskáldin, bakkarnir, margir listamenn sem ég veit hafa dvalið þarna langvölum. Kannastu við þetta? Já, býtur, já. Strautin niða og yða. Regnið rammast á ljósastaurinn. Býtur, þetta ljóðum Eyjabakkarsvæðið eða? Eyjabakka 112 þar sem ég bý. Og þetta Breiðholtið óbyggðult bjartar nætur. Brostinn maður frændur og rámur grætur. Svona síðan nightlife? Jú! Good luck, Rabbi! Luck you! Íslandsvinir eru okkur kærir. Allir eru þeir jú sómakæri. Þótt sumir drekki pilsnir, aðrir portara. Hjá píjónum þeir vilja fá sér sjúttir allir ei, sjúttir allir af. Hjá píjónum þeir vilja fá sér, Seinfeld kom og skemmti okkur öllum. Skömmin kostnir virtist koma fjöllum. Kvenfólkinu brá í kúta hrökkjú. Hann sagði að really want you, sjúttir allir ei. Sjúttir allina, hann sagði að really want to hold your hand. Já. Hvað helst ég ætlaði að segja þér það? Ég held að það ætlaði að segja skiptir ekki máli, það ekki. Jæja, eftir að bíla, leik eftir þessu. 30 ár! 30 ára, þetta meistarinn bílunum, það. Þetta ekki að það dótt í það með stráknum. Það ekki að dróð! Það ekki við sem við. Já, skál! Skál, skál. Og undir morgun hlýðum heim í hún. Og undir morgun hlýðum heim í hún. Við erum svartir, við erum hvítir. Við erum afljáðir kápur, við erum kápur, kápur. Foreldrar, börnin líka með. Kamerattar ekki að því stöðu. Árið allir skipverjarnir hópu. Hörsku mótmæli í óðum kópu. Að rétti leituð út allar hellur. Borði skipi streymdu skipa, sjúttir allir ei, sjúttir allir að. Streymdum borð þær skipa eftirlitsmenn. Για μα φράμα ονότ. Þú talar, þú svarar mér. Gemsinn valdur á heila sót. Oj, þetta viðbjóðslegt. Já, gemsinn stuttur aldur. Dregur úr þér alla þrótt. Veistu ekkert í þinn heimska haus? Heldur að þetta sé algjört raus? Viltu verða algjörlega heyrnarlaus og þú færð það? Gemsan kaus og gjamaði í síma þátti fjalli var lausins heilinn í honum styrnaði og frunsi að þú farða. Þetta nóg, mér og ó. Mig langar svo særlega til að halda áfram að lifa. Að nota gemsan og að byrja að skrifa. Ekki skrifa, ekki skrifa, tala, tala, nei, ekki henda mér! Nei. Lóa var í þessu búrkinu. Hæ, ég heiti Þorgrímur Þráinsson. Reykingar eru heilsuspillandi og sóðalegar. Þær draga úr námsárangri og skerða starfsgetu. Þorgrímur Þráinsson rétti maðurinn, rétti megin við lögin og ekki halda að þú sért sá sem sleppur. Þorgrímur Þráinsson hefur drepið í fleiri stubum en nokkur annar. Mótmæli ég þessu óréttlæti sem að Eurovision listamennir okkar eru beittir. Með þessum gerræðislegu ákvörðunum eru fasistannir í útvarpsráði að fót. Þeirra mótmæla listamennir. Við erum Íslendingar. Íslendingar syngja á íslensku. Lagið verður á íslensku. Birta, biddu eftir mér. Mér leiddist hér tíma, en nú langar mér með þér. Mörður, varstu búin að lesa textan? Ok, höfum það á ensku. Yes. Sko, mér finnst það að maður reyna að höfða að spila til ungu kynslóðarinnar og þess að stingið upp á nafninu samfylkingin.is. Yes. Hvað segið sameinaða aldrei? Nei. En hvernig finnst ykkur sambóð? Sambóð? Nei. Guð hjálpi, stelpur, við verðum bara að gera eitthvað. Við erum bara ekki að ná til kjósenda. Fyrirgefðu Össur, þú ert nú ekki einu sinni að ná til mín yfir borðið hérna. Sko, það sem vantar hér sexið. Hvað meinarðu með sexið? Jóhanna, hefur einhvern tímann hugsað um að fá þér sílikon? Sílikon? Sílikon, já, aðeins svona til að þú veist, aðeins. Heyrðu þú góði, hvernig stelpur heldur þú eiginlega við sér? Fyrirgefðu Sæfríður, hefur þú einhvern tímann farið inn á Astró, pikkað þar upp dverg og farið með hann heim? Astró? Ég hef nú ekki einu sinni komið inn á þann stað. Sko, það sem vantar hérna sex. Það vantar sex. Húklir, sexið, það það sem vantar. Meira sex. Sko, take a look at this. Sexið selur. Selur? Nú, þú tala bara eins og við séum eitthvað söluvara. Ég held að við vorum hérna í pólitík. Jesus Christ. Já, stelpur. Við verðum bara að gera eitthvað. Sko, ég legg til að þið pósið öll nakin. Sjáðu bara kvennanallið fengu 1000 áhorfendur og unnu í talana 2-0. Litlir flokkar lengjast mest. Já. Hann er hérna Hreggviður Jóns vinurðinn og hann getur unnið sér 1 milljón með þinni hjálp. Þú hefur 14 sekúndur. Hérna, hvað skuldar Stöð 2 mikið? 8 krónur, 8.000 krónur, almennilega dagskrá eða 8.000 milljónir? Hreggviður. Já? Þú ert að biðja um ókeypis ráðgjöf hérna. Leiðu búin að leggja inn á reikningin minn. Skal ég glaður hjálpa þér Hreggviður. Já en Jón, ég er að reyna að vinna þessa milljónir til að geta borgað þér. Fyrirgefðu sonur minn, hvar vorum við? Þú átt að gera. Já, þú varst búinn að kaupa eyjarnar þarna fyrir vestan, fjörðinn fyrir austan, skólahúsin á Eyðum og sjónvarpshúsi. Þú átt að kaupa gamla sjónvarpshúsi. Það er gamla. Pottþétt. Pottþétt. Hæ, ég er Þorgrímur Þráinsson. Samkvæmt 43. grein tóbaksvarnalaganna, annar kafli, 4. málsgrein, bannað að reykja á opinberum stöðum. Þorgrímur Þráinsson hefur drepið í fleiri stundum en nokkur annar. Vökulaugu hans fylgjast stöðugt með ólöglegum reykmerkjum. Árlega deyja 100 Íslendinga af völdum reykinga. Enginn reykingaglæpamaður er óhultur meðan Þorgrímur Þráinsson berst gegn þessari óværu. With her first hello, she gave a meaning to this episode. Nei, hæ. Ég heiti Þorgrímur Þráinsson. Samkvæmt 87. grein tóbaksvarnalaga bannað að tala tóbak eða reykingar nema í neikvæðu skilningi. Enginn reykingaglæpamaður óhultur meðan Þorgrímur Þráinsson berst gegn þessari óværu. Þorgrímur Þráinsson rétti maðurinn, réttu megin við lögin og ekki halda að þú sért sá sem sleppur. Það eins og orðtæki segir, þegar maður kominn ofan í holu, hættu þá að moka. Hættu að moka. Það einn spaði. Það einn spaði. Ég meina, borginni svo illa stjórnað, það eftir því tekið. Ég segi 3 titlar. Já, ég hef tekið eftir því hvað þessari borg afar illa stjórnar. Já. Hannes minn, þú veist að ég í megrun. Já, en Davíð minn, það engin kolvetni í þessu. Veistu það, Davíð, þetta allt saman aumingir þarna í borgarstjórnarflokknum hjá Sjálfstæðisflokknum. Þú ert eini maðurinn sem getur eitthvað í Sjálfstæðisflokknum. Þú verður bara að taka borgina. Ég get ekki verið allstaðar. Dondi góti, nú komið að þér. Vistilega enginn að hlusta það sem ég búinn að vera að reyna að segja hérna? Ég sagði 3 titlara! Nei, Kári, þú verður bara innrækta Davíð. Þú svo hann getur bara bæði stjórnun á landinu og borginni. Hvers konar motherfucking creep þú eiginlega? Ég meina, hvað ekki Davíð búinn að gera fyrir þig? Ég get ekki klónað neitt. Manneskjan ekki bara röð af mismunandi nýturbössum. Manneskjan miklu flóknari fyrir bara heldur en það. Manneskjan allt sem hún gerir í lífinu. Manneskjan allt sem hún gerir. Hún Nú bara klónar þú mig, Kári Stefánsson, og ekkert múður. Nei, ég bara að halda sætinu heitu. Í stjórnskipun ríkisins væri ekki að breytast. Ég tel því að hlutverk dómstóla í stjórnskipun ríkisins sé og eigi í grundvallaratriðum að vera þið sama og verið hefur, að setja niður þrætur, binda endur, allt eftir því sem lög standa til. Binda endur? Í þeirra dómsmála sem mestur stið hefur staðið undanfarnu. Já, halló. Blessaður Björn. Davíð hérna. Já, sæll. Heyrðu, hvað áttu við með að binda endur? Heyrðu, þetta gengur ekki lengur. Hvað? Nei, hlusta nú vel. Viljið hafa smá þögn þarna? Ég í símanum hérna. Hættu þessu. Bjössi minn, hlustaðu nú. Þetta gengur ekki, nú komið að þér. Já. Viljið þið passa skálina þarna? Einhver hérna hjá þér? Einhver hérna hjá þér? Nei, ég bara að tala við sjálfan mig. Já, þannig. Já, nei Björn, borginni svo illa stjórnað að það eftir því tekið. Nú komið að þér. Davíð. Góðan dag, ég held fram að þetta sé mjög góður dagur. Davíð minn, Dabbi, eitthvað, Dabbi, pabbi kongur, whatever. Ég held ég fram að ég hafi leyfið til þess að byggja hérna grunn, einhvers konar gagnagrunn, þó að læknafélaginu hafi enn og aftur tekist að egna íbúum Parísar. Þegar þú komir hann í holu, hættu þá að moka. Skemmtilokkurinn er 9A fyrir heilabilaðar. Ég endur tek 9A hefur verið mokað. Telandi gildrum, svo að naga með handlið sinn. Þáttakendur í menninganótt, þú gerir svo vel að fylgja mér inn á deildir 2 og 2A. Og ég rakst þetta í myndavél. Datt í hug að ég geti kannski fengið það bætt. Frá! Sæns af fyrirtæki er metið upp á 90 miljardar. Segjum svona 15 miljardar þá. Alls í lagi, 9 miljardar og málið dautt. Já, þetta voru góð ráð. Já, og svo er nauðsynlegt að hafa ljósleiðara í þessum ábústanum. Hvað segir þið? Bara verið að dýra á fíla? Við þurfum ekkert að fela fyrir þér, Flossi Eiríksson. Ég heyrði ekki neitt, sá ekki neitt, ég segi ekki neitt. Nei, það bara dýrar í tíman! Þetta fela eitthvað! Já, og eitthvað fleira í þessum ábústanum. Gæti ég fengið tíu? Borussia beautiful, upside fry, sápu ópera sem fjallarum þá felgað bónus. Ó, þeir eru svo ríkir. Í síðasta þætti af Bonus and the Beautiful. Mr. Sullenberger hefur boðið bónusfeðgunum til skemmtisiglingar á snekkju sinni The Biking. Eiginkona hans, hinn fagra Mrs. Sullenberger, laðast að hinum unga innfara John Oscar. Hvað eru þér að gera með konunni minni, herra Jón Ásgeir, og það á minni eigin snekkju? Hún er ekki lengur yðar, herra Sullenberger. Eigið við snekkjuna eða konuna mína? Ég búinn að kaupa snekkjuna yðar. Og konuna yðar reynda líka. Nú, á hvað mikið? 300 pence á hlut. Ekki meira? Ég lít á þetta sem freklega móðgun. Herra Jón Ásgeir. Í millitíðinni hefur Jóhannes von Bonus fengið augastað á Miss Selfridge. Hvað gerist í þessum þætti? Fylgist nú vel með. Ó Jóhannes, ég finna þér eru alvöru karlmaður. Ég búinn að kaupa bátinn. Og frú Sullenberger reyndar líka. Og ég hef þegar gert tilboð í Arcadia. Hvað kosti þér, Miss Selfridge? Jón Ásgeir, það er eitt sem þér verður að vita áður en lengra haldið. Hvað? Ég er faðir yðar. En það vita það allir. Nú, en Jónína, veit hún það? Já, auðvitað. Hvernig kannski gætt mér þetta, Jóhannes? Jónína! Þú getur ekki gert þetta. Hann er faðir minn. Svo það varst að þú sem seldir mig. Okkur barst gott tilboð. Frá herra Arnalds. Stjúparnir, stjúparnir, segja kjóstu mig. Jóhannesir, stjúparnir, segja kjóstu Nú er stubbavælustund Sjálfstæðisflokkurinn hefur bara enga mætt allt saman. Jónáski ljótur, Baugur ljótur, herra bróði minn. Minn tími ætlar bara ekki að koma. Er ekki sanngjarnt? Þetta er ekki sanngjarnt. Borgarstjóri, borgarstjóri. Ég ætla að vera borgarstjóri næstu 4 árum. Já, í ljósi þessara skoðanakönnunar er ég að íhuga framboð og útiloka ekkert í þeim efnum. Já, ég sé nú ekki að þið pólitíska landslag hafi nokkuð breyst, þannig að ég hef ákveðið að gegna áfram starfi borgarstjóra. Nei, kjaftur, þetta er komið gott. Svona stubba sér bless, bless, svona butt með ykkur. Þetta er orðið leiðilegt. Já, gett lost, butt. Hopp og sí, er hann stubbar. Svona nú, Jólína, komið þér nú. Hvað hún eiginlega gömul? Varla meir en 10-11. Jólína. Og hátta sig strax þegar þeir hendar 10-11. 10-11. Gætu þér gjöft svo vel og gefið mig samband við herra Jón Steinar. Hvað eru þið að gera með Arcadia? Ég held að við verum saman, herra Jón Ásgeir. Verðið rólegar, frú Salenberger. Samræður okkar eru algjörlega viðskiptalegs eðlis. Ég að undirbúa tilboð í hana. Og... þér haldið að þér geti keypt allt. Fylgist með næsta þætti af Bonus and the Beautiful þegar breski auðmaðurinn Philip Green birtist óvænt borð í The Viking og veldur miklum usla. Ég tel ráðlegt að hækka tilboð upp í 407 pence á hlut, Jón. Og Topshop fylgir þá með? Að sjálfsögðu. Annars líst mér mjög vel á hana Arcadia. Stúlkan enga fögur. Hvað segir ménage à trois? Ménage à trois. Baugur býður og hann býður í allt sem hann telur fast. Ménage à trois.